Emesa y'amang'ana amaya egotokonyechaga korwa ase ekaunti ya Nyamira ase gokora egetindi kiarure gochia ase abakori emeremo b'ekaunti ya Nyamira. Omogavana bw'ekaunti eyio Amos Nyaribo nigo bono atebire gochakera rituko riankio nigo bono baria barigetwe emeremo ase ekaunti ya Nyamira ime y'eserekari y'ekaunti eyio ase enchera etabwenereti mbache koimokerwa egetambokero na gotomwaka ase okonyora emeremo ase enchera etabwenereti ase atebire buna Abakori emeremo embeo ime y'ekaunti ya Nyamira mbachie kwerorera esese rituko ria nkio ekero omorwebori ogochia gochaka bene buna omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi agotomanyia. Obokurumi nokonyora ogotomwa chibesa korwa ase serikali enene gochia ase serikali chie chikaunti negati amang'ana airanirie chikaunti maega. Everybody wants to eat so these salary delays Of course they are questioned by the national government. Ase omosangerekano oikeranu nomogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo, omokonyi oye James Gesami, We are human beings and we make mistakes. Let's work together to assist our people. That is the message I want. Unity of purpose and teamwork. Omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo Nararie buna nachie koira egetambo kerio gochia ase abakori emeremo barigetwe ase enchera etari endonge. So kuanzia kesho iko mabarua wale walikuwa wamejump job groups au wamepata promotion in an irregular way Watapewa waeleze vile waliruka. Naichanera ekerengo ekenene ki'obokurumi, naboigo okorikwa kw'abakori emeremo ase enchera etari ndonge, ekio keirere ekaunti ya Nyamira konyora hasara enene ase nibo. We have had corruption previously where some people have benefited by either skipping job groups or getting unauthorized allowances. Nateba mbachie gochaka omoroberio okorigereria enchera abakori emeremo bagokora emeremo okorokwa Management Performance System. Wanafanya kazi na bidii we recognized. That's why from this year I'm introducing performance management system. Put effort, you are supposed to be rewarded accordingly. And if you are a perennial absentee, you are supposed to remain behind. Ensemo y'okonyorwa kw'emesaara namochia eserekari enene na gosaba abakori emeremo koba abatoereru. February, but through borrowing we have been able to pay up to the month of April. Hiyo ni kujaribu tutembee pamoja. Ensemo y'abakori emeremo, aya naro babwate igoro y'egetambokero ki'omogabana. Egavana, onye gategete egasi ekorwe endonge ase ecounty ya Nyamira sana sana ase amang'ana a health, tiga abafanyikazi baegwe chipromotion chiabo. Tiga chibesa chigoakanerwa abafanyikazi chia NHIF, chibesa chigoakanerwa gochia chiloan chiria tobwate chibenki, chiakanwe ase enchera ere ya bwango naende ere ya wazi. Egento kende tokokwana nkeri ng'a emeshahara yaito, tiga abange, onye gakorora abange ne chibenki, abafanyikazi banyore chibesa bagochiera egasi, nario ecounty ya Nyamira eranyore gegokora ekwerende. Naende, baorganize barore ng'a naki amariogo ngotoka are nonye ne chinyagitari. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.